tuleb, siis nemad on kõik hoidnud ilusti sirge ja vaatame, mis me selle eest saame siis. Nii. Võtad selle liite kinni kätte. Võtad selle kulla. Ei otsa, et kulda karda on küll juba. Võtame selle liidi ja pildi. Palu. See on üks niuke huvitav pild. Võtad selle liide pildi kätte. Ma ei kuidagi ei võeta. Nii, palju te maksab? Aga palun, mul ei ole kahju. Ossa jumal, mis me siis nüüd teeme? Minul on... Sulle vana raha, vaata. Vaata siia, näed. Nüüd on 1 euro. No nii. Vaata, kus on rikas mees. Vaata selle, kus sa tuota. Vaata nüüd. Ongi nii. No vaata, see juhtub, kui sa oled 110 aastat surnud. Vaata siia, jah. Väga tore. No näed. Ma sain kätte. Ja vaata, kus on uhker. Jah, sai kätte. Lähme nüüd. Lähme nende kaotis tükki siin nende kroonide. Lähme krooni suuri. Tule. Lähme kurgele. Ei lähe. Muidu lähme kurgele. Sa pead minema ikka põllule ja tööd tegema, hakkasid liigutama ennast.